pa mag-ipis. Si Piso pa daw, si Piso. Si Exim, hindi malalaro si Boss Exim eh. Kick niyo muna, o si Mudge. Si Mudge, Mati! hindi lalaro to si Mudge. Yung muna XA. Ayaw mo talagang magsalita. O si Mudge, isara niyo si Kwan. Si... Yung. Oy, Bornek, puki ang ina mo. Tangin na ayaw talagang Okay, magsalita. Di pero sa akin okay. At tayo bibili ng Kwan. One slot sa akin, one slot sa akin. Ba't may ganti Ayaw ko ang sa'yo. Bornek? Ayaw ko sa'yo, lasing ka. Ayaw ko sa'yo, lasing ka. Tangin na magatrap lang ako ng isyo kasalanan pa na lasing. King ina mo dapat doon ka kay Cardo. Ayaw ko sa'yo, lasing ka. Kasama, wala pang Pilok. pata. Tangin na. Magatrap lang ng isyo. Kasalanan pa na lasing. Katangahan Ayan yan na. kung hindi kayo Ayan na. makakil. Ayoko, ayoko. Isisi nyo pa sa lasing kung hindi kayo makapatay. Sisisihin talaga kita. Dahil ikaw yung lasing. Yun siya. lang. Kung hindi makakakil ay siya, hindi talaga makakakil. Eh, paano nga? Malaki nga yung Wag- kamay ko, kaya di mo kill. Wag isisisi sa lasing. Nalaro ba si Bern? Abay, Bern, hindi ikaw, ko hindi ko hawak ang keyboard mo at saka mouse. Hindi ko nga hawak ang keyboard ko, pero ikaw yung gusto kong sisihin. Ah, masyadong ano yan, masyadong mainit yung rason na yan. Talaga, mainit talaga ako sa mga lasing. Change topic. Tangin na, makakil ka lang, kasalanan ko ba? Hindi kita makapatay. Tangin na, katangahan yan. Pre, may sasali pa pre yung Raven. Raven. Sinalisin natin dyan. Si Yung match. Yung match. Yung X-aim, kick mo, yung X-aim. Si Bern ba lalaro si Bern? Mga sama. Raven. Lalaro. May slot kayo dyan? Raven, kalampagin mo din yung ano, yung Ano? pinggan or planggana para nasasali ka. Red Bornek, king ina mo. Yan, si Bornek yung may gamit ng war. King ina mo. Down mo ako, sige. Si Boss Piso pa daw nasali. Ina mo, parang di mo naging bossing yan ha. Puki na ina mo kung bastosin mo ha. O, nakalive ako, gago. Boss Erlen no? Puki na ina ni Bornek, kinakanaka na. Asa na yung mahingi na lasing? Naaway ko pa eh. Huwag mo naman ako kawain dito. Ay siya, mag-register muna tayo. Oo, mamaya na kayo Ali, ba't di ka nag-archer, Ali? Hello, Philippines! Oy, bawal natin dito. Tangina, hindi nga nagbawal eh. Baka makarap yun. Boy, yung Raven, wala pang guild boy. Ano? Alam mo, ano? yan? Maximum Ako, number. FS Wala na namang box. guild tong Raven na to. Di ba naglalaro to Baka kagabi? mo hindi mo napulduin ha. May BL na kayo dyan? Sana yung naghanap ng lasing. Kaya nagtanggal! Kaya? Ako kuya, nagharap ng lasing. Bading, ang ina mo. Wala kaibigan sa'yo, kuya. At hindi Kuya, kasi makibiyas. naman tayo walang nagbibigay ng issue. Hindi kaya kayo gabaan yan? Kuya, kutsupa. Kuya, kutsupa. Nakik na ba boy? Ako 4 minutes na lang boy ha. Yung Raven, wala pang Check reg ha, check reg ha. Ano pa? Hindi Yung nasali? Mudge pa lalaro yung Mudge? Hindi ko alam, di ata. Walaan mo. Ano? Kick mo na yung Mudge. Wala, hindi ko ulit kasali. Ay siya. Yung Raven mo kasali. Oo, kick mo na. Ba't wala na namang Hindi, ano to? hindi. Wala na namang guild to. Yung Raven. Hindi talaga makasali yung Raven. Nakik daw siya kahapon. Hindi ata lumaro eh. Kanina ko pa sinasali yan eh. Mamaya pa may invite yan. RBB na yan. Sali-sali dyan, Chamboy. Tangin na RBB, mo. abot yan. Ano ka Naaway ba, mo ako, Tito? Sarge. Raven, mag-tori-tori ka muna. Oy, party ko ano, wala namang dadrop ng issue. Ano to? Sali nyo lang muna sa... Puking ina nyo. Hindi, sali mo muna sa command. Drop issue. Huwag lang muna tiramin. Tangin na yun, parte ko ano, libre issue. Tangin na gusto kill, libre issue. Fuck you. Tama, bakit? Eh, kaya nga Disband mo, tinawag kitang disband mo. ninong eh. Kaya nga Tapos- tinawag kitang ninong eh. Ang hilig pa magpareso. Tangin na mo, magpareso ko, tanga ka naman. Aray mo.
Pagawin, kung lagi na mamatay. Magmamakro, pareso. Tangin na mo, magpareso ka kung malakas ka. Bakit mo nagre-reklamo ko? Epes ka ba? Hindi ka muna tayo epes eh. Hindi Ayun. naman ako ipis. Kalmaan mo lang. Easy lang. Reklamo, hindi ka pala epes eh. Oo, kung nga nire-reso ko eh. Hindi naman ikaw eh. Ba't apektado ka? Hindi naman Ay, ikaw eh. Tinatamano ko, ako yung nagre-reso Ay, ako yung tangin na, hindi ko kasalanan kung tinatamaan ka. Kung tinatamaan ka, tanga ka. Tawa na lang ako kasi nagsasalita. Diba? Ano ka din? Lasing ka lang eh. Sige, mag-usap tayo bukas. Pwede naman tayong mag-usap ng hindi lasing. Okay lang yun, +1 ka. Tangin na nyo. Ayop na yan. Online suntukan. Tangin na nyo. Putang ina, online suntukan. Common guard. Ano yung guard? Ang sakit ng chan ko, Wala pa nagsundo. Niregister ko lang yung boss D. Iwan. Sige. Ako na Ako mag-go. nakalagay sa boss D. Ano yan, pag ginawa naman, may inopen yung I-12. O, Tito Bog, so, mita tayo. Bawal lang maingay, simulan mo war. O, punta ka Palawan! Tangin na, akin na lahat ng alak mo! Akin na lahat ng alak mo, pupunta ka ng Palawan. Ang ina Palawan mo pala. Basta pumunta ka, ha? Lapit na yun, wala pang isang bangkal. Tangin na, pupunta tayo ng Ilido, mambabaril tayo ng kung sino-sino tao. Tapak mid. Record nyo. Record nyo ba? Tapak mid. Tangin na, titabulo, tapak mid. Matagal ka na ba tarantado? Nagmamay si Tito Bog. Ina mo, Tito Bog. Tangin na nyo, suntukan, +1 na kayo. Sige, punta sa amin. Punta sa amin. Kaya online suntukan. Kung di ba naman kayo mga tanga-tanga araw-araw eh. Tito Bog, punta ka nga sa amin. Pag-ibigyan kita. Pag pumunta kayo dito ng Palawan, libre ko kayo, one day in. Ayan na. Right, yes sir! Tangin na Full mo, back na boy. Tito Bog. Full back kayo sa Facebook. I love you! Friend. I love you, Nimrod, bading. Tangin na nyo. Boy, pasali ka Sino na kasama ko. Dito Bog, sino pati? Gago nyo. Tito Bog, Asa sino na siya pati? sama? Ito, Pakuwa BL. Ito, nasa mga. Wala, tangin na malakas pala epis ko ngayon May party na. Okay, tapak ka blue boy, tapak blue. Oy, Tapak blue. blue. Tapak lang. Hello? Putang ina na Ay? Dito ang pasok blue. Pasok. Drop SU. May pasok blue, parte ko, tangin na yun, kahit tanga. Boy. 3 to 1 trapa base ng kalaban boy. Ito si Kado. Puking ina mo, DC agad. Kaliwa. Di siya agad. Paano ka ba tos DC agad? Puta Ora, ka mo. kaliwa. Ito, matakaw! Kap, up, track. Ito, kanan boy, kanan. Mga rat book. Kanan. 3 to 1 pa 30 boy. Pa 30 boy, oy, 30 boy. Ito, 30 harap. Wala image siya, wala image. 2 up, 3 up, 4 up, Aray mo. 5 up, 6 up pa lang. Ito para, Juan. Up, 2, up, 3, up pa lang, 4, up, 5 Bakit up. hindi si Jerry sa nagkukumat? Sabi, Akit na diba green. ikaw? Tapak green namatay. Sabi, Tapak diba green ikaw yung namatay. nasa 1 Tapak KC? green namatay. Tangin mo, magalis ka Akit sa sa green meeting boy, mo. akit sa green. Akit sa Puta na mo, green. Tito Bog, patulog ka Ito na. harap, kasi ito nga. up na tornado po po ito. Up, Bata up, ko ka lang dito. 4 up lang. Tapak green namatay Tito boy. Bog, Tapak green matulog ka namatay. na. Di pa, tagunong nung hindi pa. Okay na. Natak na. Utang inang ano na yan. Get green. Pasok green boy, pasok green. Sino ba Pasok rin. itong nasa 1 Dito. KC? Ito na boy. Sinta lang. Full back. Del Renz. Ay. Paano Okay, ako sorry. lang yung power ako? Okay na? Okay. 3 to 1 PTK mage. 3 to 1 tra baba. Baba. 3 to 1 kanan. 2 up. 2 up. 3 up. Ano naka? 4 up. Baka mauna boss. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. 9 up. Takbo mga EPS. Okay, ina nyo. Akit ng green. Ito pa school boy oh. Saan punta boss? Yan, DO direkta boss. Akit green. Akit na green. Pasok green naman Tito Bogs pasali. Yeah, Renz, ikaw na nga mag-command para di nagagalit. Ganun ka. Dito, dito. Green, akit green. May namatay pa sa 500 party yan ko. ha, kada sali ha, 500. Wait lang ba yan? Asa siya? Pabihin nung kay 12. Pabihin. Green. Tuwang baba. Ay, Baba. ay, ano? Pa 30 nga boy, pa 30.
30 pa kanan, harap, ready 1. Up 2, up 3, up 4, up 5, 6. Wala, hanggang base. To, bulin nyo hanggang base, oh. Puking ina nyo, uwi kayo ng uwi. Balik na boy. Tingin macro boy, tingin macro. Macro, tingin. 3, 2, 1, tara patore boy, patore, harap, ready 1. Up, tore 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 30 na boy. 30. Pati kay mate. Yung si 1KC. 30 boy, 30. Pati kay mate. Hindi mo ko ilik. SU ako, para makabulok sa H2. 30 lang boy. Nasa may ano ah. Nasa gasoline sila ha, gasolina. Harap kaliwa. Dikit lang sa akin, pag kulang image ha. Harap kaliwa. Lang. Lakas ng makikita ko. Kaliwa dito, kaliwa, macro harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, push yan boy. Lakas ng makikita ko, boy. Bakit ganyan? Push yan. Rasuhan ng patay boy, likod pa, harap, ready 1. Up, Sige, patayin mo maning. 3 up, isa pa, 4 up, 5 up, mabul pa ulit, Phoenix boy, balik 30 boy, akit nga pa green. Akit na pa green, takbo na lahat boy, akit pa green. Slide ako, red. Akit pa green, kayat. Palo nito ni Tito Chris ha, tuwa nito ah. Kayat. Pati punero ah. Akin lang kayo. Patayin kami. Dito muna sa green boy. 8, 9, 7, 6, 5, 4, 2, ready 1 up. 2 up, Manang crit. 3 up, 4 up, nandiyan na Phoenix, angat na, nauna na yung si Tupac, ready 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, alat boy, palag, kahit dalawang build yan boy, palagan nyo, palag, mag-heal kayo mga EPS boy, palag, tapak green, tapak lang green, tapak 3, 2, 1, pasok green. Ito mo Tito Chris, palo ka ha. 7, 6, ito lang, 5, 4, 3, Putang ina, nariso. 2, 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Pasok namatay boy, pasok green. Sige mage. 3, 2, 1, baba. Off, dito lang. Mga, harapan nyo ito nasa kaliwa boy. Bihin nyo nga ito boy. Gago si Ito lang, Opo. taas lang. Sumubusog ka na naman dyan. Damo na makulit boy, taas lang. Green na, green. Likod ka, Tipunero, ah. Oh, likod muna boy, likod. 7. 3, 2, oh hitable na yung iba Tabol na yan. Oh, abang hagdan boy, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Nanguna si Tupac, tas tulala sa harap, kawawa sa Tupac. Pasok rin naman tayo, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Yan pa boy, may MP pa boy, may MP Pasok pa. lang green, ano, May bibigay. MP pa, pasok Go, green, go. pasok green. Aray ko, gago. Ayaw nyo patinin yung dalawa boy. Chinochok Pahil, tayo ng pahil. carpenters Diyan dito, kayo, tsaka diyan ng... kayo, diyan Yan, pahila ko yan. kayo. Phoenix nasa baba ha. Lang. Sige mate. Mabihinga ako. 3, 2, 1, tara baba. Baba, diretso 30 boy, abulin nyo to boy. Pa 30 boy. Flashing Ready 1, up. Baba, 2, up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Baba. Isa pa, ready 1, up. 2 up. 3 up. 4 up. Puking ina nyo. Sarap nyo yung skillan boy. Para kayong woodal. Uy! Tama mo Mga 30 boy, mga 30. Mga 30 boy. May namatay ba?
MH. MP na baba. Baba MP ah. 3, 2, 1, baba nga dito. Kaliwa, baba, kaliwa. Patay ka, tulad na ka. Saan? Naman eh, isang piraso eh. Ito lang, balik. Uy, balik. Ayan yun yan. 3, 2, 1, tara pa 30 boy. 30. Nandiyan sa Torian boy. Ito sa baba. Baba, hindi ko alam tawag dito, bumaba kayo. Low hydro. Low hydro. Low hydro. Sugasong kayo. Nabanggahan. Low hydro muna. May namatay ba? Saan na kayo? Low hydro kami, boy. Gago sa manggahan, pupunta yung iba. Solo plate ko sa taas boy. 3, 2, 1, akit nga pa 30 boy. 30. Na daw. Makigan. Ulat ng karakter ko boy, pwede pa naman pats dito boy. Macro boy, macro. To harap, ready 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, harap, walang pats dito boy, palakas nyo. Nasa likod nyo boy si baby boy. Friends, Palakas nyo si baby. padrop ng talis. Ah, sige, wait lang. Push mo out, Morris. Tapak green. Eh, ganun tayo. Tapak green. Akit green nyo na buhay boy, akit green. 3, 2, 1, pasok green. Akit green nyo na buhay boy. Okay na. Ayan. Salamat. Okay na, nandito na lahat. Piti kayo mage. Light speed power kick ulit. 3, 2, 1, baba. MP ah, likod. Pumasok MP ah. Sige lang. Tayo 30 boy, 30 lang. Ito kaliwa. Kanan pala, harap, ready 1. Up, kanan, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up. Tangan, hindi ko na tornado. Lubugin nyo boy, harap likod. Lubugin nyo, harap likod. Ayan pa, MP Phoenix pa boy. Phoenix pa. Harap, ready 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Wala na. Tapok green. Tapok green. 3, 2, 1, pasok green. Pasok. Green. Sige, mage. 3, 2, 1, tara baba. Baba, kanan boy, kanan agad boy, kanan. Kanan, tas kaliwa. Wala. Ito kanan oh. Ito, sundutin nyo boy, harap, ready 1. Up, 2 up, 3 up. Harap boy, ayaw nyo? Okay yung inang yan, kawawa sa inyo boy, hindi nyo pinasok. Pahil. Uy, pahil. Cherry. Okay, palakan nyo boy, para pares lang walang pats eh. Okay, palag. Putang ina, ba't ganun? Palag. Kaya na. Kaya ang skill nyo boy, hindi nyo naman magagamit. Ano, nag-slide din siya. Tapak green. Naglag. Ako ba't di kayo pumasok boy? Wala akong kasing. Tapak Wala green. pre na tawag dito, sumugod din yung carpenters galing 30. 3 na mapasok ulit. Ate, may chaos. Nahati dun, may chaos pa, sumilip din sa may carpenters. Okay na dito na lahat, hindi kayo mage. 3, 2, 1, baba. Baba, harap kanan, ready 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Chaos. Yan Up, palag, baba kayo boy, para hindi kayo malikuran. Baba kayo lahat boy, baba. Nasa baba na mga kapart nyo. 3, 2, 1, chok nyo nga boy, chok nyo. Wala na, ubos kayo, tapak green. Wala mo nang tatapak green boy. Ito, babas mo na. Ako dun, pre. Anak ng ipis. Lang boy, tapak green. Nililikuran tayo lagi pre nung MP. Yun lang, tapak green. 3, 2, 1, pasok green. Pasok. Hello, piti ko, pasali mo na. Pasok. Okay, mage. 3, 2, 1, tara baba agad boy, baba. Ang lag. Baba. Ayan, hara, diwan. Piti ko, hello. Up,
3, up, harap kanan, harap, Ready 1, up, Naka-decline ka. up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Palag boy, kanan na. Kanan, daming tulala sa kanan boy. Ano yung palagan boy? Kanan boy oh, sa Burnek nakalubog na. Ay, papasa ako PL, ano? Baby girl. Palag. Uwi lang. Palag. Ilaw. 1. Takbo boy. 3, 2, 1, pa-green. Nakat ng green, pasok green boy, green. Ako. Green, pen Sorry, ka mali. sabay boy, pen ka sabay sa green, Ready 1, up, 2 Yuzu up, pa. 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, Ano 7 pa, up. Bi? Kayat, malilikuran kayo, kayat. Ang tarantado to. Get green, pasok green naman kayo boy, pasok green, Get green, nandyan na. 3, 2, 1, tara baba. Babain nyo nga to boy, harap, Ready 1, up, 2 up. 3, 2, 1, pa kanan boy, pa kanan, Ready 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, harap, Ready 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, baba, ay nyo bumaba boy, babain nyo boy, yan pa MP boy, harap MP, Ready 1, up, baba, 2, up, pasok green boy, pasok green, ano yan natin yan boy, pasok green, nakit green na buhay boy, nakit green, nakataas. Dito box pasali. Kaya, dito mo lahat boy. Okay, nandito Dito mo sa may lahat. likod green. 3, 2, 1, tara baba. Pakanan. Nandun pa sila sa kanan boy. Ito sa kanan no. Ayop. Kanan. Harap, Ready 1, up, 2 up, 3 up, harap, pasok na boy, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, palag, 8 up, 9 up, 10 up, palag, 3, 2, 1, labas konti boy, labas konti, 3, 2, 1, tara pa green boy, pa green, dito, toro. Ito, 3, 2, 1, harap, Ready 1, up, Dito lang, baba lang, hoy, baba lang. Baba. MP nasa T1 ah. Okay. Dikit, Timmy. 3, 2, 1, kakanan tayo boy, 3, 2, 1, kanan, harap, Ready 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, harap, 6 up, harap kanan, lubog sa kanan boy, parang di kayo malikuran. Lubugin nyo yung kanan boy, parang di kayo malikuran. Lubog kanan, parang di malikuran. 3, 2, 1, balik, MP, harap, MP, Ready 1, up, pabulin nyo, 2, up, 3, up, 4 up, 5 up, 6 up, pala, 3, 2, 1, balik na, akit green, akit na, green, pasok green namatay boy. Dikit, Timmy. Ilaw, pabibin. Okay na? 3, 2, 1, tara baba. Kanan. Huy, papunta. Wala pang image. Sabol dyan. Kawawa. Yan dyan, dito lang. 3, 2, 1, tara kanan boy. Kanan to, kakain na, Ready 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, kakain na. 5 up. Bulin yung gambase boy. Ito si Aya oh. No. Aya? Hello, Aya? Putang ina, Hello? puro miss ah. Gago ka. Likod. Likod daw kayo, boy. Saan na kayo? Nasa sabungan sila. Okay, sabungan lang, boy. Sabungan. Dikit, Timmy. Sige, mate. Image. Partyo. 2, Hindi ka kaya 1. ka ba? Bante, boy. Bante dito, macro ko, boy. Macro. Wala, bumaba. 3, 2, 1. Kanan sa torre. Saan? Nasa torre. Pabalik sa base nila ito. Sa 3, glass. 2, 1, boy. Balik. Harapan niyo, boy. Harap, Ready 1. Up. Makala mo asul, mga kalusot ka. Layo ng 3, 2, 1, balik, Ready 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, balik. Sa pa, Ready 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 3, 2, 1, balik green boy, balik green.
Green. Operators, kaliwa nyo. Kanan pala, gago. Kaliwa. Katapunero, tirahan nyo na boy. Tanga. Yan pa, MP. Palagan nyo lahat boy. Ayun pa Phoenix boy, harap. Phoenix, ready 1. Up, Phoenix, 2. Up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Ina mo. Tabog na kayo Ayaw boy. na dito ko, sayang. Umusin mo, hindi ko mamatay. Tira boy, pag green boy, pag green. Pasok green boy, pasok green. Umusin mo. Ay, na. Pasok green. Tapos tumitira ka. Ina, wala nang katulong. Wala si wala si Sayer. Dito lang boy, dito lang. Ang buhay ko isang tornado lang eh. Lang. Dito lang ako. Kaya ka mo na. Sundod dito lang. Wait lang boy. Minom lang ako boy. Dito lang muna boy. Taas muna. 3, 2, 1, baba. Hindi lang mga Kanan. Ayun na, harapan nyo na boy. MP boy, harap na 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Ito lang, balik. Ayun na, MP boy, Phoenix, harap na 1. Ako muna si Tupac. Isa pa, harap na 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Ito pa ako si Baby Boy, harap na 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, balik 30 boy, 30 makro. 3, 2, 1, rap kanan, napabulon nyo nga to, puking ina nyo, rap ready 1, up, puking ina nyo to, up, 3, up, 4, up, sa pa, 5, up, puking ina nyo, labas, balik 30 boy, balik 30, Subsub. 30, Gago. 3, Dalawa kayo namatay. 2, 1, tara pa, Tore nga boy, Tore. Sige, takbo lang ako. Tore, wala, dito lang boy, Tore lang boy. Galing kanan boy, galing kanan. Kanan, hoy, dito sa macro ko boy. Ito. No, ayun nyo pa rin. 3, 2, 1, tara boy. Sa pengang kasama sa harap boy. Pengang Gago, kasama. kalat. Okay, inang to mga to. Nasa base na lang eraradiwan. Up, 2 up, 3 up, sige, 4 up. Tanginin nyo, nasa base na lang kayo. Wawa sa inyo boy. Labas, pasok rin na matay, pasok rin. Good pa, likod. Tara, ready 1. Up, 2 up, 3 up. Miss Reso ko, 4 up, KJ. pag-green. Pag-green, nakit pag-green. Ayan, toxic boy. MP. Miss Reso ko. Pag-green. Green, parte ko. Pag-green. Pasok ka, Green. Green ang tayo sa green boy. Puta na, dahil Hello? Phoenix, pre. Yan, salubungan par, Nagsisubot pa kayo noon? Green, nakit green. Ayun, Yan, ito ni nasa Bird eh. bola, sa BR. Parang mga galing ko Okay eh. na, dito na lahat. Hindi kayo mage. Naitip 3, 2, 1, baba. Kaya babain nyo boy, huwag kayo matakot yan boy. Harap kanan, ready 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, malag, 9 up, 10 up, 11 up. Tarantado, abulin kita hanggang base. Joke lang. Ano yan? Gusto kayo namatay. Balik na boy, balik Tore. Layo. Namatay ba? Sure, taas tayo. MP. Namatay. 3, 2, 1, angat nga, angat, Reduan. Up, 2 up, 3 up, 4 up. Dito lang sa taas boy, taas lang, macro ko boy, macro. Macro. 3, 2, 1, piti kayo mage. 3, 2, 1, baba. Babain nyo ulit boy. Baba, harap, ready 1. Up, harap, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up. Palag. Balik na kagad boy, balik na dito. Takay na, grabe naman yung palde na to. Parang wala na mamamatay ah. Ito lang boy, ito lang. 3, 2, 1, baba nga tayo boy, baba tayo pa 30 boy, pa 30. Baba tayo dito.
Dikit burn. Kanan boy, kanan. Angat nga dito boy, angat dito. Angat dito boy. 3, dito lang taas, pitik image, large bit power pick boy. Kakanan tayo, 3, 2, 1, kanan, macro. Macro, ito, nasa torre boy, nasa torre. Ito, nasa torre, nakatalikod, ready 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, harapan nyo. Harap, likod, balik sa likod, ready 1, up, 2, up, balik likod, 3, up, 4, up, pala, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, Yung mistype 10, talaga. up. Yung ano, Matay siguro. Katipunero ah. Katipunero. Yung katipunero boy. Galing sa bungan. Galing sa bungan. Mga katipunero, ready 1, up, 2 up, 3 up, Patok. Burn. 4 up, 5 up, 6 up. Putang ina mo, hingal yung karakter ko boy. Ay shit. Naipit ako. Pasok green boy, pasok green. Dami pala nila. Huwag na kayo bumaba. Ayan na, akitin na kayo. Pasok na green boy. Tago kayo sa mga indie boy. Bakit yung ano dyan si Pasok green. Ito muna sa Ang green ina lang. boy. Yo. DC na naman ako. Ayun. Yo, 3. Ano bang meron? 3, 2, 1, baba. Babain nyo. Tara baba. Pakanan. Ready 1, up. 2 up. 3 up. Harap. 4 up. 5 up. Babain nyo. 6 up. 7 up. Palag. Baba. Pasok green. Nakit ulit green boy. Nakit green. Ah, jabot na. Nakit green. Alam ko na. Sabi ka naman kurap. Paawat ka na kurap. Green lang boy. Green lang. Marami namatay boy. Green lang. Okay, naubos pa ni Korap. Nag-iba na yung itsura. Sa baba, P. Dito lang boy. Marami namatay boy. Dito lang muna boy. Okay na? Okay, 3, 2, 1, baba. Baba, diretso boy, diretso. Diretso, pakanan. Ito, pakanan. Shielda, patayin shielda. Carpenter's Di- pre nasa may ano, Di- upper hydro. 2, 1, harapan nyo to boy. Harap, ready 1. Harap. Dito, nasa na kayo? Pare, upper Uy! hydro pre, upper hydro din. Ano, may ipit tayo. Lang, dito, harapan nyo to boy. Harap, ready 1. Harapan nyo, dito makro ko boy. 3, 2, 1, pasok boy. Pasok, harap, ready 1. Up, 2, up, pasok, 3, up, pasok, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Balik na boy, balik na pa green. 3, 2, 1, pa green. Balik na pa green boy, Pa green na boy, akit na akit. Ito box pasali. Galing ni Ilek. Hindi ako namamatay dun, DC pre. na. DC ulit. Dahil sa mga maganda na. Sabi ko naman sa'yo, magdidikit ka Ito lang. box pasali. 3, 2, 1, PTK mate. 3, 2, 1, baba. Babain nyo nga to boy, baba. Baba, ready 1. Up, 2, up. 3, up, 30 boy, 30. Bulin nyo boy ito, Phoenix Fire, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, harap ka, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Diretso 30 boy, 30 na. Korap, si Garp. 30 boy, 30. Boss D. Relasyos. Sige mo, sige. Palag, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6. Palag. Iwanan nyo ng iyo. Iwan KC, lumubog. Lumubog, sinakri. Muna pa 3, 2, 1, balik na boy. Si Toyota pa boy, hingal. Si Toyota. Kinombo ni Kurap. Kinagkakalmot. Pasok green, akit green boy, Kawawa kay Kurap, pinagkakalmot. Yung boss di nagwa 1 boy, akit mo na green boy. Walang image yun. Makapag-image. Red green. 3, 2, 1, piti kayo mage. 3, 2, 1, baba. Baba, pa kanan agad boy, kanan. Base agad nila boy, para bugbugan agad boy. To, harap, ready 1. Dito, pasok kayo dito sa butas, harap, ready 1. Up, 2, up, dito lang. Harap, 3, 2, 1, pasok boy, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4 up, 5 up, pasok! Pasukin nyo yan! Pasukin nyo! Poking ina nyo, pasukin nyo! Pasukin nyo sa loob! Pasukin nyo!
Okay, pasok. 3, 2, 1, labas na boy, labas na. Labas na, balik na pa green boy. Balik na pa green, nasa green yung MP boy. Anong ginawa mo dito, Teng? 21. Up, baba, 2. Up, okay, 3. Up, pala. Green lang tayo boy, green lang. Ako nasa baba pala dyan. MP pa, MP, nasa tower. Okay. Ah, bubo. Pasok green na matay. Pasok green. Wala, ang taas lang. Nandiyan ang Pino Taas sa lang. baba, pre. ha? Hindi lang, taas lang. Na si full down damage. Pasok green. Okay, nandito na lahat. Wala, wait lang boy. Kulang pa kami boy. Dito lang. Wait lang muna. Ito lang. Relax lang boy. Kulang pa kami boy. 3, 2, 1. Tara baba. Baba inyo yan boy. Baba. Huwag kayong magpachok. Baba. Ready 1. Up. Baba. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5 up. 6 up. 7 up. Palag. 8 up. Apa. Putang inang katipunero to. Palag. Baba. Babain nyo boy. Babain nyo. Nandiyan pa MP sa tulay oh. Bumaba kayo boy. Baba. Pasok rin, namatay nga boy. Pasok rin. So, Ay yung babain boy. namatay ako, pre. Ang daming mistype. Ito lang. Okay, patayin nyo yun boy. Patayin nyo. Sige image. Dito lang. Pasok green. Todo na to. Pasok green. Green. 3, 2, 1. Baba. Sabayin nyo bumaba boy. Sabayin nyo bumaba boy. Baba. Tirahin yung torre. Tirahin nyo sa torre. Pagsipan nyo sa torre. Okay. Sabayin nyo sa torre. Babayin nyo. Baba. Ready 1. Up. MP, pre, nasa kanan. Up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Tapak lang green boy. Wala mo nang papasok, tapak green. Akit Dito green na yung sila. boy. Oo, mong yun lang. Green. Akin ang Unix na. 3, 2, 1, pasok green. Hello, pengen talisman boy. May talisman kayo? Ayun, wala nang talisman din. Green. Sige, image. 3, 2, 1, tara baba. Baba na kagad boy. Baba. Harapan nyo to boy. Harap. Ready 1. Up. 2 up. 3 up. Harap kaliwa. Harap kanan pala. Kanan. Dito lang. Makro ko boy. Makro. Pitikin nyo yung spinters boy. Makro ko boy. Makro. Uy, nasa na kayo? Baba. Ito, balik to boy. Harap. Ready 1. Up. Torre 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up 6. Palag 7. Up 8. Up 9. Up palag. Gago ayaw kasi bumaba nung iba boy oh. Wala kayong Dito gagawin. yung iba sa 30. Yung iba nasa Nasa 30. 30 na kami boy. O balik na green boy. Akit na pa green para hindi mamatay. Akit pa green. Pasok green. Putang ina. Ayaw bumaba nung iba boy. Hindi abot heal nyo dun. Sa 30. Ano ka na? Ano? Ay, putang na, Chaos, nasa baba. Okay. Pagawan yung 108 boy. Okay na, dito na lahat. Piti kayo image. Wait lang, wala pa kami. Wait lang. Kill pa. Tingnan nyo nga ng image. Dikit. Dito lang. Tingnan nyo nga ng image si Chill Boy. 3, 2, 1, baba. Baba. Karding pa SPO. Baba. Aray ko, nakikiliban lang ako boy. Baba. Ready 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Kanan boy. Baba. Babain nyo sa kanan boy. Kaya nyo naman lahat yan eh. Sige. Diskarte. Pasok green. Ay, putang ina, saan ka naman? Pasok green. Get green boy. Dito lang boy. Wala mo na mag-image boy. Dito lang sa taas. Huwag nga muna kayo mag-image boy. Ang dami tumatakbo eh. Huwag mo na mag-image boy. Okay na, pili kayo image. 3, 2, 1, baba. Okay, baba. Arap, ready 1. Up, 2 up, 3 up. Pabilisan tumira boss. 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up,
10 up, 11 up, 12 up, putang ina, puro miss ang putang. Baba, nasa baba na kami boy. Okit na, pagkain lumabas, akit na pa green. Pasok rin namatay. Ganyan lang gagawin natin boy. Ibulin mo. Pasok green, pasok green, pasok green. Game, Pasok bulin green. mo. Akit na pa green boy, pasok green. Ito lang boy, dito lang, dito lang. Todo na to? May mage ka ba? Dito lang, marami pa pumapasok. Sige, mage. 3, 2, 1, baba, sunod sa macro ko boy. Ito hindi na mag-alis sa macro boy para makita nyo, ready 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Okay na, nasa baba na ako boy oh. Ayaw nyo talagang bumaba boy. Pawawa sa inyo boy. Nakita nyo si Oblo, puki ng ina, nasa base ng kalabang makit sa bakod. Balik tore boy, balik tore, pasok rin namatay, balik tore. Tore lang boy, walang akit sa taas. Baba, yung mga pumasok ng green, baba. Antayan dito sa kaliwa, dito kayo sa kaliwa pumesto boy. CD ako. Full box na ako boy. Ito lang. MP nasa G1 pre, papasok siya sa Sige lang. Galing kanan na rap, ready 1. Up, 2 up, 3 up, Ang ina, may 4 likod. up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Butain yun eh. Okay nang ina. Sapa, ready 1. Up, 2 up, 3 up. Pasok green agad, pasok green naman tayo, pasok green. Pasok agad green. Pasok green. Kayat. Boy, pawita oh. Pukong nila. Dito lang boy. May patay pa boy. Okay na? 3, 2, 1, tara baba. Boy, tingnan nyo yung macro ko boy kung nasaan ako boy. Pakanan. Kanan, pa 30 boy. Kanan pa 30. No, pa 30. Harap, dito lang. Huy, atras, harap, ready 1. Up, harap, chok nyo boy, 3, 2, harap, ready 1. Up, 2 up, 3 up, harap, 4 up. Ginagawa ko ng shit yung sarili ko, di ba ubos? Balik dito sa macro ko boy, balik sa macro ko. Reso patay. Para MP nasa likod. Balik sa macro ko. Balik pa boy, harap, ready 1. Up, 2 up, Ang ina. 3 up, 4 up, balik green, nabulin nyo pa yan boy, yung tumatakbo boy, bulin nyo. Oh, ready 1, up, 2, up, balik green. Balik green. May nagbaban boy. Spicy gum. Ito lang boy, upper. Ay lahat yan boy, bumaba kayo boy. Sige mate. 3, 2, 1, baba. Yung si Kurap top 1, 1, 2, 3 score. Kaliwa, kanan, harap, ready 1. Up 2, up 3, up 4. Okay, pala, tirahin yung Tori boy. Yung Tori tirahin nyo, pakliban nyo boy. Okay, kanan. Pakanan. Sige, palag. Palag pa boy. Palag, ready 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Putang ina talaga. Okay na inuubos ko pa yung MP sa baba. Ayaw nyo uwi. Tibay ni Poncho tsaka si Temso. Dami pa MP nasa kaliwa ha, pa G1 nila. Taas lang boy, taas. Pasok green lang boy. Kakamatay ko lang boy. Pasok lang green boy, pasok green. Pasok green, pa-full box muna ako boy, Full box. Ginawa lang dyan ako. 3, 2, 1, baba. Pakanan. Ito, pa 30 boy, kanan pa 30. Dito, harap, ready 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, palag. Lubugin nyo hanggang 30 boy. Hanggang sabungan boy, lubugin nyo hanggang sabungan. Compress sa sabungan. Hello? Compress sa sabungan. Compress dito lang boy. Pitigay mage. Bababa tayo. 3, 2, 1, baba dito boy. Baba.
Baba, ito, pakanan. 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 Dito lang, baba lang ng tulay, boy. Baba lang ng tulay. Isa pa, pitik pa image. 3, 2, 1. Angat, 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 angat. Pakanan, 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 pakanan. Andyan sila, boy. Nag-aaway. Ito, cut nyo, boy. Harap, ready, 1 up. 2 up. Cut nyo. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. 9 up. Harapan nyo. 10 up. Bumaba pa. 11 up. 12 up. 13 up. 14 up. Dito lang, sabungan, boy. May namatay. Pahel. May namatay pa. Si baby, abulin niyo si baby. Tad na ng miss. Ito pa, oh. Si Dahil, bading. Ay, sorry. Sobra, boy. Sobra, boy. Sobra. Sobra, boy. Dito lang, boy. Baba tayo, boy. Baba tayo. Hello? Hello, kaparty ko. Baba tayo. 3, 2, 1, baba. Baba, baba, baba. Baba. Dito lang sa baba, boy. Dito lang sa baba. Babalik tayo, boy. Banana Q, balik ka muna. Ito lang. Ito nga kanan, boy. Kanan. Dito sa macro ko, boy. Macro, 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 macro. Ito. 3, 2, 1. Angatin nyo to, boy. Takot kami sa inyo. Harap, ready, 1. Up, 2. Up. 3. Up na pa. Phoenix, boy. Phoenix Harap. pa. Phoenix, harap. Ready, 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Harap. Bus lahat yan, boy. Poking ina nyo. Pasok green. Green, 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 green. Balik ka green. Balik green. Maraming namatay, boy. Balik green. Balik green. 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 Ito na macro ko, boy. Tumatakbo na ako, boy. Kahit na pa green. Magkapreso. Green. Pasok green namatay. Pasok green. Maraming namatay dito. Bababa na tayo, boy, ha. Bababa na tayo. Wait lang, wait lang, wait lang. Bakit to kami? Hindi lang. Dito pa kami. Sa fullbox nga ako, parte ko. Boy, wala mo nang papasok kapag naubos tayo. Last clashing to. 3, 2, 1, baba. Baba, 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 baba. Temso, kakamatay lang. Pakaliwa, pakaliwa. Sagad nyo kaliwa. Sagad nyo kaliwa. Pakanan, harap, ready, 1. Up, kanan, 2. Up, si Mugi, 3. Up, 4. Up, harap, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 3, 2, 1, balik na. Macro ko na, boy. Macro, 3, 2, 1, baba. Bababa na tayo, boy. Bababa na tayo, boy. Baba, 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 baba. Pamid na, boy. Pamid na. Kunin nyo mid, boy. Kunin nyo mid. Dito Arsenal, oh. Poking ina nyo. Harap, ready, 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, kumatore, boy. Kumatore. Kumatore. Kemik, kemik. Kumatore, boy. Kemik, kemik, kemik. Bulldog nyo. Apang migil. Salang. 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 3, 2, 1. Dito macro ko, boy. Macro, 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 macro. Tingin sa macro ko, boy. Kaya, boy. Salang. Wala gusto, panalo, Lower eh. SG, Phoenix, lower SG natin. Dito lang, dito lang. Huwag niyo silipin. Huwag niyo silipin. Yan Dito, ang ang kaliwa, parang- kaliwa, kaliwa, kaliwa. Dito, kaliwa. Sumunod kayo sa akin. Ano gusto niyo? Panalo o kills? Parang Halo. wala natin med. Di tayo, kaliwa tayo, boy. Iilagan natin yan, boy. Harap, ready, 1. Up, ito, salubong na to. Up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, palak, 7 up, 8 up, 9 up, palak. Pa-lower SG, boy, ang takbo. Pa-low SG ang takbo. Low SG takbo. Baba low SG yung nakabuhay, boy. Tayo ka patuloy. Inamatay, boy. Low SG, boy. Low SG, low SG. Low SG na, boy. Nasaan na Ang kayo? ina mo, na-cancel pa. 6 na lang kami dito. Low SG. Low SG. Tikit, tikit, tikit. Baba, low SG. Baba. Yung nasa taas, baba. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Una Dito yun. lang, kukunti tayo, ha. Putang lang. ina, miss mo naman ang hayop. Baba, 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 baba. Baba, dito lang sa baba, boy. Dito lang. Sabi yung elect. Dito lang sa baba. Pitik nga MH. 3, 2, 1. Ikot tayo, boy, ha. 3, 2, 1, kaliwa, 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 kaliwa. Eto pa pala, dito lang, dito lang, dito lang. Dito lang, boy. Pitikan nyo pa na isang MH yan, boy. Pa-BL ulit, Corne. Okay na? 3, 2, 1, kaliwa, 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 kaliwa. Kaliwa, boss. Kaliwa, kaliwa. Peng kasama sa harap. Kaliwa. Kaliwa, dire-diretso lang, boy, kaliwa. Okay. Kaliwa. Ito, harapan nyo, katipunero. Harap, ready, 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. Reso namatay. Reso namatay. Reso, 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 run. Reso, run, reso, run. Harapan nyo pa, boy. Harapan nyo pa, boy. Harap, finish. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Busin nyo. 4. Up, 5, up, 6, up, 7 up, 8 up, 9 up, palag, 10 up, 11 up,
Oh, bangon na boy, bangon na, palag na boy, bangon, base muna boy, base. Kurang, balik na galit, inuubos yun. Dito lang base lang boy, mag-drop na kayo ng SC boy sa base. Mag-drop na ng SC sa base. Drop SC sa base. Drop, 3, 2, 1, baba agad boy, baba. Pakapal nga dito sa baba, pakapal lang. Kakaliwa tayo boss, kakaliwa. Pakapal, 3, 2, 1, kaliwa. Huwag maligaw yung iba boss, kaliwa tayo boss, kaliwa. Nurse, carpenters. Dito, kaliwa. Kaliwa, harapan nyo ulit boy, sa paharap, ready 1. Up 2, up 3, up 4, up 5, up Phoenix, 6, galing mo na. up 7, up 8, up. Kalikuran ko. Please, naubos nyo pa rin boy. Base na boy. Base lang. Ito nga boy, abante nga dito, abante. Makro. Abante rito, abante. Piti kay mage, dito lang, Bilang party, full buff, piti kay mage, 3, 2, 1, tara baba, mabilisan boy, baba dito boy, baba, tas kaliwa. NN pa yan ha, NN. Ano yun, nana? Yan, Stock nurse. Dito. Oh, hindi ko alam yun boy, bahala kayo boy. Okay lang ina ito, harap, okay na may LBOT, baba. Likod. May likod carpenters likod Dito, makro. Chok nyo, pasok dito, pasok. 3, 2, 1, nyo na nga boy. Harap, ready 1, up. 2, up. 3, up. 3, 2, 1, likod. Harap naman likod. Phoenix. Ready 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Skill abante. 5, up. 6, up. 7 up. Pusin nyo. Low SG na boy mga nabuhay. Mag-MH kayo dyan boy. Tapos balik na kagad low SG boy. Balik na low SG. Yung mga nasa base. Mag-drop na ng SU. Full buffs muna dito. Ayaw nyo antayin si Teng. Sige lang. Baba na kagad boy. Low SG na boy. Baba na. Layo na inikot nyo dyan boss. Dito tayo. Makro. Makro. 3, 2, 1, kaliwa. Kaliwa, likuran nyo to boy. Likuran nyo, harap, ready 1. Up 2, up 3, up. Atras. Uy, atras na boss. Dito lang. 38% boss. pre, 38% tower. 3, 2, 1, patore nga, tore ba tayo boy. Phoenix pa Ayan, rin. Tore siya na. Tore. Lumipat na Tore. ng SG, low SG. Ratratin para yung likod tore, nyo boy. na. Ratratin Low yung tore. SG, likod nyo. Ratrat. 3, 2, 1, balik, atras agad. Atras. Kakasalubong sa kaliwa. Dito lang. Walang lalabas dyan, boy. Yan na, Yan na, Chok Phoenix. nyo, boy. Provide na. Harap, chok nyo 2. Up, 3. Up, chok nyo 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, push yan, 8. Up, 9. Up, dito lang, boy. Dito lang, makro ko lang. Harap pa, katupunero, red 1. Up, 2. Up, 3. Up, harap, 4. Up, 5. Up, 6. Up, low SG na, boy. Balik kayo low SG, boy. Balik low SG. Pakanan nyo, boy. Pakanan. Balik low SG, boy. Baba yung mga nabuhay, boy. Baba. Teng, magmura ka, gayahin mo sa side end. Ano yun? Bawal yun, boss. Iglesia ako, boss. Bawal ba yung pag-iglesia? Hindi ko rin alam eh. Hindi, pwede yung pag-iglesia par. Pwede ba yun? Pwede. O, 3, 2, 1. Kanan naman tayo, boy. Kanan. Kanan. Ito. Wala nag-scout sa inyo ha. Pukingin na mo. Teng, magmura ka, Teng. Paro, 3, 2, 1. Low Balik. Compress lang dito. Carpenters, Boy, pasok Low dito sa mo. SG. Pada mo lang. 3, 2, 1, low SG tayo, boy. Balik, low SG, boy. Low SG. Finish. Flashing dito, low SG. Boy, harap, ready 1. Up, Nagtutore ata Phoenix. Tore. 3 up. Kanto lang, nagtutore ba? 3, 2, 1, subsubin nyo tore, boy. Oh, back na. Dito lang. Teng, manisi ka, Teng. Sisihin mo Oh, ang kapi SG, mo. boy. Ay, mamaya, magsalita boy, nagwawar. Okay nang ina. Ayun na. Okay yan. Yan na. Harap, ready 1. Up,
Wala 2 naman up, tungkol sa 3 one. up, Huwag mo na umimik. 4 up, harap! Ubusin nyo boy, ubusin nyo! MP pa, MP pa likod. Likod, pre. Sagad nyo, sige, sagad nyo! Yung mga mabubuhay boy, sa base na boy, sa base. Ubusin nyo pa boy, ubusin nyo pa. Ubusin nyo pa. Nice one, Mga ganda, nasa ganda. base, track na ng SU mga nasa base. Light speed power kick. Pitik MH. Pitik agad MH. 3, Napitik pa. 2, 1, baba na. Baba. Ilang percent yung Tore boy? Ilang percent yung Tore? 63? Ubusin natin to boy. Ubusin nyo to. Ubusin nyo. Okay. Pasukin nyo dyan boy, pasukin nyo. Oh, go, atras. 3, 2, 1, harap, ready 1. Up, harap, 2. Up, chok nyo, 3. Up, palag, 4. Up, 5. Up, 6. Up, palag, 7. Up, isang pa, katipunero boy, harap, ready 1. Up, katipunero, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, balik low SG boy. Balik low SG. Kanan nyo boy. Ayan pa, MP pa boy. Balik low SG pa boy. Balik na low SG. Balik low SG. Low SG. Hello, nagre-regen na ako boy. Low SG lang boss, low SG lang. Balik na, babae na matay, low SG. Ito Torre Phoenix. Sige lang. 65. 3, 2, 1, baba. Abante na boy, abante na. Harap. Ready 1. Up, 2 up, 3 up. Dito lang. Hayaan nyo. Susubsubin natin yan ha. Ito, macro ko, dikit sa macro ko boy, dikit. 3, 2, 1, harap, kaliwat ka na, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, abante, 3, 2, 1, harapan nyo, ready 1. Up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, 5, up, abante, ubusin nyo na. Isagad nyo na, abante, 3, 2, 1, balik. Katipunero, balik. Meron pang buhay. 25. Ito, ready 1. Up, 3, up, Hindi kaya. 4, up, ubusin ko to, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, akin na lahat to, 9, up, That's why. 10, up, Nice guys. Nice, G. Ito anong palo nyo? Galing. Pag ganyan ba naman araw-araw tayo may medal. Yun lang pala magdadala ni pre, yung mura ni Garp. Tangina rage bait si Boss Garp eh. Tangina na rage bait eh. Nakahibig si Garp eh. boy. Tangina Kaya rage natin Nag-respond lahat bigla boy, eh. okay lang ina. Dahil sa inyo, huwag kayong matatakot sa chok eh. Uy, Kahit dalawang chok lang, kaya medal. natin yan, boy. Yabang mo, Elek. Kita mo naman kung paano. Ikaw kaya pasahudin ko. Aray mo. Yun. Tangina nagpasahod Ikaw pa. pa pala. Kasaurin. Sarap naman nun. Tangina siya nagpasahod ah. Boss, blue tayo boss, mga boss. Solo leveling weapon, no? Lagi lang